Mone datum kijo ya dim jong si kang thirjir avete kijo ke langji abang aning hangabang avidechi lason si silveta kijui kelang adung het along amat manja forest range pen sangti kipur a hukum ki pipon det ke manghume me ason mandet manja forest range ke parlo silveta kijui kelang adung het along si sangti kipur panghun mona phita forest atum thekpon long det lapenisi kamang hume me ason ke silveta adung het along amat si sangti kipur pon Kedam tangan ni penta penangan atung pen purpon lo bonta ladake kijoi kelang adung het amat mo kijoi kelang atumapan kasiksak dokok jimate lang cheho deji pu ajok permit ke enatum anta kipur ington pon laplo bonta non kamang humeme alam ke silveta long ke sangti kipur hukum pipon pe bonta non ke dak silveta along amat si Sangti kipur adilung dilung thekpon long. Lasikoson konat pensi kipur a hukum kipipon detma puta penangan atung chithan po. Lapen permit penajok Dimapur anta pedam ilong jongsi permit atumta dam ilong pulote muajir kiding ke maholder atumta iri prupsi permit ke NA pen ke claim pon areji ang ringason thekpon long. News report, Karbinglong Live.